Pini abang nili nali tumafan e-voter certificate kaslami APHUTHAK sinili la so video long nang than pon ikpo lapen la e-voter certificate salam de benefit copy se ale malabang nali tum video ang bong molam kalde video kijut si molam nali tum chini ikpo la sekaduka ve fana tuning rila nali tum fan video kilang thoria fansi jong se video lang thothe pule nali tum copy ale malapen ko son son si ki claim ning malabang ke nali tum chini ke datpo lapen aprangsi nilimen la ke kadu kavita chini lo lapen non ke lang bam labangso YouTube channel labang ke karbitich 2.0 YouTube channel lo lapen la so channel long jong si komani abang pho abang fitum na komri milang pole nali tum ko chingon pen subscribe ikon lapen adu het belar janta dui dakar nali tum ber ponik denon lala pole mon non fit update ki mi lapen kaprek information nali tum mate informative video kelang long veria pan mate kelong veria pan tangde pada depen ban chathan pononang la e-voter certificate APHUTHAK le tangte lang pononang lapan alitum la screen long thek longi aprang sin alitum la so video description long stame la so link bang long ekpo ha so link long berde pena finalitum ajat browser pen stame isingpo ekpo la pena sun arjan hang chiklang ekpo nalitum dak details dak pen lang poningo chief electoral officer Delhi pen la pen la sun arjan chiklang ekpo nalitum thengno la pen aber thekloi e-voter place pe thekloi aprang sin nalitum dak title bang dak pen select ponang policy dak select ponang title bang imen aprang koso si kibi donima Mr. MS SH SMT la sondo nationalitum dak ning hangling nalitum select ponon nili dak Mr. select pon pola pen nalitum hanchuning rilo video kilang thoria fansi la pen nal dak nalitum amen bang dak fill up nang po koma amen pen se so certificate ka olaima labang kila so amen dak fill up ik nang po nili ladak nilila YouTube amen ben nili dak so certificate bang kaslam ik pola pen la captcha nalitum thegloi so captcha code bang nalitum mobile long stame ka pregila so captcha code bang enter la captcha code pula so dim sin nalitum berik nang po lapen nili dak captcha bang nili dak fill up po nili dak captcha fill up ik elo lapen captcha dak la amen bang 2.0 bidon ko kamasi chokchi dhatla lapen nilinon karbitich stock elo lapen nalitum submit iko submit ik det pen nalitum dak theklong ponpo welcome Mr. Karbitich nalitum dak theklong lasan option chewang po lapen please choose your language dak pen nalitum la language bang dak select one po certificate long copy language pen nalitum kibi ma laban nalitum dak pen chongwai pon ignang po nilila dak english pen certificate naing po nalitum ila english pulong bernok lapen hindi pulong berep te hindi long beringo lapen voter place dak penangan nalitum dak lang ego lapen lang igdet pen lapen ing sialam non dak so certificate ke antang mate kaslam tang bangai abang phu abang fitum dak lang ego la screen nong thek ponang po 98,500 an playing igelo lapen nalitum la lang tang thai lo pulda dak I have taken the place dak agree nang po mate accept nang pola terms and condition mang la accept that when nalitum la submit with thegloi la submit dim ber ig nang po samira dimber igdet benefit olom sing hong ik channel la penalitum atheng no dak certificate bang dak create elo la pen certificate to dak langme ola bang nalitum dak thek ponlang po la pen certificate of e-voter lason lo la pen this certificate to gratify that Mr. Karbitich nalitum dak thek ponlang po la pen ason dak tak se dak signature lai hoita do po la pen logo ta nalitum dak pen thek ponlang logo hai hoita do ik po pen nalitum la so certificate long date pen afi nalitum la dak share pon tame Facebook long stame Twitter WhatsApp la hi long stame nalitum paklang ek me mate share ek me la pen nalitum jong so certificate non download di pul la update thek longi download po option nalitum thek longi
la download option la sodim nalitum berigo la pen dak che download ikpo automatic nalitum lang igo la downloading file lo nalitum dak thek ponong po la pen dak arbitis jpg file nili da open to lipo certificate bange la pen nalitum mathing no la thek long po certificate la so certificate ali bang la hello ali bang ke la ingsi place mate ingsi simi ason lo kedeng son no nalitum dak details thek long po dak nalitum dak lang pon ek de no lapen certificate bang slam det sikimi athema India lo voters voter kan abang phu abang phisi kyong ma pula safai ke laing phantalo la pening si place lo la bange jolo son son alam nong che don don lo fu system lo la bangke la sining hang abang phu abang phitum nali tum salami ning hang pula salam egon la pen salam lening hang he tum bangen la bangke putek the lo salam de ta chok salam vek naing pu bangel an important non ko bang important ave labangke lapena sa certificate nali tum print out ek dano mate frame long sta nali tum ham long sta bi ko labang dak verify certificate nali tum dak thek longi chief electoral officer delhi pe na labana nali tum dak thek longi la signature rai hute nali tum dak screen long thek longi lapen dak si logo do la office of the chief electoral officer delhi pe no lapen lason na la hello la anchol la process bangal lapen so certificate nali tum kalai hojong sepini problem to pulte nilifan konte ikon nil stamina chirab dunia fansi bor ipon po asipini video lang pathi hek pen stamina nilin ali tum hanang piklang pon iklom mate nang than pon iklol so video kilang pon ali tum asap sewes ta thegik po chini ik pop sining thelo lapen sonsona video kilang long bomi fanali tum la karbit h2.0 youtube channel la bangke kaching on pen subscribe ikon lapen video lang misen pulte nani tum like comment la share bang ting ni pin share iktha ili mitang along record bi anglong adang anta pachini nang mate pachethang na asi pinya video long bangla asing ton jog jidat pola se do me thak mai kadu ka be karbit 2.0 youtube channel kelang ra do an hastame nilhin ten kardom